gaire mór againn sa clós, nó na mílte scéalta. Go lani sé sin. Ba meid súl le búla liv, ba meid chatras ar cuairt, ba meid súl le búla liv híos fi'n maile, agus éon óra ecin sif mé, ba meid súl le Múinteoir Méabh, agus ba córá jazz againn, agus ba meid súl leis na scéalta a bhíon a gibh dom gach ile lá. Bíam cóbródúil I gcónaí nóir grandíní ceistarm a bhún torcáil tuig múnar, agus dearm tamid múnú sa Gaelscoil, agus an reaction a ail tú ó gach duine. Tá na páistí is fearr sa tír sa scoil sin. Tá sí deabhéasach, dearúnte, cinálta, cinasta, agus páistí creid onmh féin I gcónaí, mar is páistí den Gaelscoil sibh. Agus ba sibh imar chrí I gcónaí. Agus a cardjas bhí trí rud beag le rag, am trí chatrilí fíorbeag ar fad. Bí bródúil as do Ghaeilge I gcónaí, lór I le fan agus le bród. Is féirín agus iontach a bhór sibh sa scoil seo. Tá buan a caintse a gibh ar fad, lean leis, scap é leabhar le gach duine I chur de gúlann siar agus tuigi sibh nuair a há sibh níos sinne an bruntanas even a bhór tú bua na caintse Gaeilge a áil sa scoil seo. Páistí dararód, léigi, lánigí raigig léamh, tá sibh an scoil is fearr ó hebh le hórach Jack ó mai. Tá an leabharlann agratha, tá sé réile réith, ba mé caint leis an máiste faoi an teachtain se cuain. Tá plán beag againn, ba na múinteoirí ag dul le boscaí agus balú leabhar, tá réimse leabhar nua againn, agus ba sibh anna hógaló, lánigí ag léamh. Caríonn sé le gachrod a cumáile sin ní bhaid ó uig na gríomh. Ba cara agat I gcónaí mór tá leabhar agat. Agus chun carú liv, leanúid raige sin léireacht, léthóracht tá leabhar mar déanta a gom de gach duine sa scoil, le cabhar ó Múinteoir líosalát chun é dhearú. So tá mar rá sláán ar an déobh seo, agus ar an déobh eile, sláán go fólín, agus ar an déobh eile, tá spás le haid, leabhar atá léite gom, agus is spás le haid jet leabhar. So cumad tafid, agus nuair bhualam le libse ba mé rá, ar léitúin mud simú le Jenny lán leis, bíg ag léamh. Agus an tríorod, agus níl éon gá a rá libse. Bígi cináltaí gcónaí. Níl éon gá rá libh mar dúirt mise, tá sibh muinteora, deabhéasach, cinasta agus cinálta. Agus béidir sola dearan tú rud, mar tá tú ag smaoinemh a rud ag an rá, smaoiní, nó bhfuil sin cinálta, béidir ná cartán, béidir gur smaoin, mar tá isagam go bhfuil sibse mar sin, agus go lánaigh sé sin go deo, mar tá sé onmh. A páistí, ba mé mar dúirt mise, ba mé ar bís chun búla liv. Creid onmh féin I gcónaí. Níl is daoine fi le agus speisialta, gach ile páiste sa scoil seo. Tá sibh go léir difriúil, tá láidireachtaí láidir fíormhaid ag gach ile páiste. Smaoinigh ar sin, lánigí liv, agus cumad an láidireach sin I do chrí gcónaí ba sibse I má chrí. An ag dul timpeall a stórí ní sa clós le seachtain ó gó. Bhí mé ag smaoinemh ar an tárán seo. Bhí sé dul timpeall imi cheann an tamar fad mar is even lom an tárán seo. Agus just béidir nuair clisic sibh nuair bhaid sin níos sinne ag féasí ag rudaí mar sin smíonóí sibh ormsa agus tuigh sibh céan fá. But tá mé just chun críicniú le sin má cáride illig. Tá mé chun a rá libh, may God bless and keep you always. May your dreams always come true. May you build a ladder to the stars and climb on every rung. And may you be forever young. Míle buig sa cáride agus ag súil go mór le búla sibh timpeall na háite búla liv.
Slán mo cháirde, slán go fóil, baimid timpeall na rangana go lua.